biba lubid'é. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta bai. Televidente bon bini den nos programa, nos programa Herencia. Awe den e programa aki mi tin un persona ku nos a entrevistá kaba anteriormente na dos okashon riba diferente tópiko, su bida, su karera laboral. E ta Glenn Albertina, ken no konosé. E ta nasé bintidos di ougùstùs di aña diesnuebe kuarenta i nuebe. Awe mi ta kombersá kuné riba otro kos, riba deporte. E tin un pashon enorme pa deporte i esei ta bira e tópiko awe den e programa Herensia ku Glenn Albertina. Glenn Albertina, su nom esta Glenn Marcy Albertina ta den e programa Herencia Awe. E Marcy ta zona mi un nomber di mucha muhe, Glenn. Bo ta biki con e trobe. Ta pena no mira e programa bia pasa. Ya pasá nos ta trese dilanti. Nan sa tenta mi, antes nan sa tenta mi hopi, ma hopi como soportá di mi ta mucha. E nomber? Si, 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 si. Pero mi ta e nomber cute. Mi ta gos'é. Si. A mi si ta gos'é, pero nan ta tenta mi. Aki nan ta un pariente, mi ta Marcia. Of ma tin nan cosa no. Tur hende ta cambia ma bo shon Glen pasobra ya bo ta hende shon Glen mi tambe ma bo bo ta otro hende shon mi tambe ma bo shon Glen. Awor ki bo ta hende pasa mana shon boy. No respet e boy no. No hende nan ta ta ami ya dor ku ta mi wela cria mi no se ke wela mi den Batafieldwijk kende palabra shon shon e ta bira un costumber. Kon pa e programanan anterior regular bai hopi reakshon? Hombre, ku nan ta kansa mi si hombre. Ma ta kos straño ki na Kòrsou bai hopi reakshon. Na Boneiru mi e tantu, un par, pero na Kòrsou hopi reakshon. Si, pero bo Ta programa. kada ke ke penda manera pa bo firma pa bira un celebrity o no? Pero Showboy, nan bisa bo e herensia ku Boneiru awe. Ta kere bo tin ku midié, midié bo ta bo ta sa kon hopi ami sa fayé. Mi ta sinta ku mi señora manera bo ke mi por kòrda ku ta kòrda e ultimo mi ta sinta wara te ora e kaba. Den poko dia bo ta kòmbersá ku e mucha hòmber ku ta traha kai morte tambe. Interesante kos ta mi ta haña ku nos hóbennan mester wak herensia. Bo ta siña masha masha hopi mes. Bo por imaginá bo, e programa ei eigenlijk ta un must. Gobièrnu mester perkurá pa protehá e programa i e programa mester sigui. E ta interesante, importante i bo ta haña material di komparashon, no, vergelijkingsmateriaal. Pasobra tin hopi kos ku e grandinan ta trese dilanti ku bo bai usa komo pa bo por kompará situashon kon e ta awor. Kompará for di ántes. Manera kos ku nos ta papia awor e mes. Pa hende ku ta hasi estudio, por ehèmpel, sosiologia ku kultura ku antropologia. Eksakto. Bo ta pensa den direkshon. Komportashon di hende, kon, kiko la kambia i dikon, buska e dikon. E vraagteken ei. Interesante. Glenn, bo ta kina awe pa deporte. Sigur. Hopi hende por ta no conoce bo como deportista, no conoce bo tanto como dirigente di deporte, pero laga nos bai bek como mucha bo tabata practica deporte? Sí, oh oh oh, compa laga. Anto los for di deporte fisico, mi tabata un gran godoydam. Bai mucha, ta di ki problema so mi ta bai sinta den homber grandi nan un gada ora mi caba di traha suel ya mi ruman ta gusta e cos ei bo ta sinta den hende grandi bo ta siña mala ehempel tambe pero e wega dame ta masha masha dushi mes awor aki si mi tin hopi tempo sin un dam pero mi ta hunga dam na mucha y deporte mas si futbol mas si beisbol. E kore si na grandi ma kuminsá kore. Pero dam, skak, dominó tambe ta ta deportenan ku ta eksigi hopi di bo inteligensia. Denkvermogen, masha bo mes e ta yuda bo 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 geheugen no, masha importante mes. Jammer ku muchanan, so mi ta mira manera Pop bijvoorbeeld ta hasi hopi esfuerso, mi sa mira e ta laat ku e ta lucha ku su muchanan. Un saludo pa señor Pop, pero mi ta kere mester mas hende manera manera meneer Pop pa yuda nos muchanan pa nan hasi tafelsport, pa nan ta bisa deporte di mesa. Bo a kuminsá ke mester deporte di mente òf mesa, pero ki deporte bo bo na grandi bo kuminsá? Bo praktiká futbòl, beisbòl? Sigur, na Richardus College. Ami ku defuntu Watty Stewart aki nos tabata den e selekshon di Richardus College. Despues na Sint Thomas bovenbouw nos tabata hunga beisbòl den selekshon. Mi tabata ta miembro di Maduro Braves i despues di Chicago A-klas, Chicago bai abou. Mi a hunga beisbòl tambe den Quaker States ku defuntu Rudy Riedel komo manager. Rudy era chiquito si no toch? Rudy Riedel compa compi, se me compi. Chiquito hombre. Chicupi chiquito pero hombre di hopi ciencia, hopi inteligente, un bon geschiedkundige. El a fallece no? Si, compa Riedel, Rudy a belaga nos un dos tres aña pasa. Si, lamentablemente si. Ok, porque mi tabata activo den den baseball, futbol. Sigur sigur anto ora ku bon edat yòn bo kuminsá traha warda no ku edat yòn mester a laga deporte organisá para pero despues ku mi a bin bèk pa Sint Maarten Wendel Prins a aserká mi bisa mi bin duna un man ku atletismo nos a kuminsá nos a kema keda basta aña ku atletismo. Kiko ta atletismo? Atletismo ta e deporte mama no, for tempu griegonan a fund'é, anto e tin su historia kuné. Pasobra atletismo de facto su meta ta pa desaroyá biomotoricamente tur tipo tantu di moveshon di un kurpa humano i tambe desaroyá tur miembro di bo kurpa i nan moveshon. E un deporte mama. Ta p'esei bo ta mira mayoria bon futbolista, mayoria bon beisbolista, mayoria bon folista, ora bo bai saka afó, nan tabata tin nan base den e deporte mama. Den, si mi pone bo un ratu mi ta mustra bo fásil. Un pitcher. Den beisbòl, ku a desaroyá su abilidat biomotóriko, moveshonnan di e jointsnan di brasa, di pia, si el a desaroy'é, bo e ta manifestá mesora den su moshon, den su movimentonan, ku hopi mas fleksibilidat, ku hopi mas fasilidat. El a ora bo desaroy'é den e deporte mama. Por ehèmpel, un mucha ku ku a hasi salto largu, verspringen, huntu ku felosidat, kua deporte ke hasi ta hasi mihó ke otronan? Esei bo por bai hasi un investigashon bo ta mira. Tur deporte ta depende di e deporte mama. Ta masha bon mes pa bo yu ora e ta den kuenta seis, shete, ocho aña i laga e hasi e deporte mama ku tin diferente disiplina. Bo por hasi distansha largu. importantísimo komo base pa krea bo poder kardiovaskular, laga e hasi un par di distansha kòrtiku, masha importante mes ku ehersisionan di reakshon, masha importante, un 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 shortstop no. Mi ta kòrda un shortstop original dal. Mi ta kòrda diferente shortstop. Bo tende tap! Na momento ku e bate, bo a swing, bo tal e bala, ya nan a reakshoná den shortstop kaba. Pero bo wak bon hendenan i no nan a desaroyá e abilidat di reakshoná ei den deporte mama. E deporte mama aki tin diferente parti si. Si, disiplina. Kua ta e disiplinanan? Ke mester bo tin korementu? Bo tin distansha, korementu distansha largu, distansha medio kampo, bo tin distansha di velosidat, bo tin kogelstoten, bo tin diskuswerpen, bo tin speerwerpen, bo tira jabalina, bo tin kua mas horden, obstakulo. Obstakulo ta un kos masha importante no. Ta importante pa un mucha praktik'é e hordenloop. Asina nos por sigui tin kua mas steeplechase ku ta tambe ta un tipo di horde pero ku obstakulo mas alto anto riba distanshanan mas grandi. Kua mas tin salto largo mi sa un salto alto. Un keeper. Ku a hasi salto altu den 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 atletismo, e ta sobresalí den den futbòl. Bo bin foi Sint Maarten na Kòrsou, einan bo a kuminsá envolví bo mes komo. Foi na Sint Maarten mi a kuminsá, mi ta kòrda Richard Gibson ku Jan Borsje, ku tabata, Jan Borsje tabata direktor di De Wit Store den Front Street. All the way up foot foot of the tongue anto no head of the tongue anto Jan Borsje taba a mira mi un dia ku Gershwin Balborda so tur anochi mi ta sali kore kore ta manera un e kos ta manera un obseshon pa mi kore distansha largu anto el a mira mi. Despues el a mira mi riba vèlt i kehel. E di ku mi, Ban yuda nos, pasobra nos tin poko mucha. Nos a kuminsá, despues bo a bin bèk Boneiru, bin traha i Kòrsou. E kos a para ora bo a bin Kòrsou stabil, bo a kuminsá yuda Wendell Prins ku e entrenamentu. I pa hopi aña nos a hasi. Wendell ta un íkono. No, Wendell kampion. Wendel tin un don ku Dios a regal'é, Wendel ta kampion. Hopi hende ta bisa no, nan ta komprendé, Wendel a prepará masa, pero el a saka for di masa krèm de la krèm. Wendel ta scout, e ta mira un be. Anto e ta tcha! E ta bisa esaki mi ta trae un bon atleta for di dje. Anto nos ta sigui sigui yud'el ku e produkshon di e masa atletismo. E mes tambe tabata atleta den su tempu como hoben. Wendel ta kore kuater shen na Hulanda, Wendel ta kore kuater shen. Pero. Teni grandi ta kaba no? Si. Wendel tin ora ki su mi sa ku di maki bisa su edat. Si, dikon no? E ta den su shete kuater nai shete. Bon pa por por nos bai Kòrsou pa por regla un entrevista kuné pa nos. Oh, mi ta apresia lo mi hasié mesora pa bo so mi ta stim'é masha hopi mes i mi debe Wendel masha hopi mes. A siña mi hopi kos. Si Wendel no, kuné Wendel tin dos. E ta kampion, e ta kampion. E uniko kos ku mi ta bisa bo sinseramente Shoboy, atrobe ta bin bek bo karakter no. Si bo ta un hende ku no por ku intriga, si bo ta impulsivo, bo ta emoshonal, Bo por wanta. Abo ta un hende asina tòg? Sí. P'esei ami por por wanta. Mi por mi Wendel bo ta nan ta ofendé Wendel, Wendel ta hari ku bo na bo man. Ami por mi ta kom'é bo bibu. Anto den atletismo, den deporte, deporte tin e politica di mas kruel ku tin na mundu. Deporte ta kruel. Bo por splika dikon? Hende verkeerd ku ta gusta pa nan logra beneficio, hopi di nan ta drenta den deporte. I tin hende ku ta drenta den deporte ke meta pa bai hasi otro kos. Nan ta krea popularidat den deporte. Deporte bo no ta sa ta ken bo por lesa den nan kara ta ken ta hendenan ku ta stima e spòrt, e deporte di bèrdat. Bo no ta sa. Bo no ta sa. I bo no ta sa ora nan ta pasa pia pa bo. Bo ta pasa asina tantu kos den deporte Shomboy ku bo ta pasa den e politika di gobièrnu. Kere mi, den deporte tin hende masha kruel tin den deporte. Tòg deporte mester ta un kos pa dibertí, pa rekreá, pa bo presta bo mes, anto bo ta haña bo, pasobra manera bo ta bisa tin un hende a bisa mi bèrdat den den nan bisa den deporte na Boneiru ta manera politika tin. Deporte Boneiru mester ku nan mi daba un simpel voorbeeld un dia no mi a yega for di na na Kòrsou mi ta yuda Boneiru mi ta apresiá Rudy Jacobs nos tin masha bon amistad anto ku Joy Santiago anto un kos ku ku mi a apresiá nan mucha mi a mira Rudy Jacobs ku un verspringbak i un diskus di kogelstoten un un sirkulo di kogelstoten na su kas. Ma gosa e kos e kos a impreshoná mi asina tantu, anto semper mi bisa mi tin ku yuda Boneiru. Anto mi ta bini mi yuda yoinan ku ku Rudy aki i ma ora mi a bin Boneiru mi di den stadion aki mi mester traha e cosa pa e sirkulo pa kogel ku diskus pa e muchanan. Awor mi ta konta bo un kos. Mi ta den stadion ta mustra hendenan di doe unda mi ke pa e kosnan bin duna nan e midi manera KNU ku IAF ta skrijf voor, ta preskribí. Den Bestuurscollege ta sinta un mandatario bisa te el a kuminsá ku su politika. Na mi sa ta kiko nan ta bay disi. Mi ta kere dor mi ta tin un bon amistad ku Job i Abraham, nan ta bruha e kos. Foi di dia mi a siña, mi di, hey, hende nan aki tur kos ta politik pa nan. Pero pa pa un politico ta hopi interesante tambe pa pa usa deporte pa politica. Pa nan crece. Einan bo ta haña bo ta haña voto no, bo ta haña e hoben deportista den debe ser algo ku ta sano of no pero. Pero mi ta konseha un hende boy di kurason, shon boy di kurason. Mi ta bisa kon por splika pa hendenan kere ku mi ta gaña. Di kurason mi ta bisa bo, ami ta konsehá tur hende ku stima deporte no mete ku politik. Pasobra loke mi a pasa den, mi no ke pa ni mi enemigu, peor enemigu pasa den Shinhoi. No mete ku politik. Kere mi, aki na Boneiru pior, nan ta mata bo, e intriga no, e besmettelijke nederigheid, e intriga ta bai asina haltu, e kos ei ta kaba ku bo si bo ta un hende ku ta konsumí, e la ta kaba ku mi. Pero kon ku bo bin bo a logra si bo bo meta? Bo a logra hopi. Bo a traha bo tipo ta ta bo bin ki asuntu di di di. Bo a logra hopi ku ku atletismo na Boneiru i mi ta gradesido na Señor, pero nan nan hacha mi. Mi ta mi ta ta lucha dor di amo e ta duru e ta masha duru ata mi pafó pero mi mi ta un frustrashon mi ta biba kuné mi kasá ta bisa mi ta loko bo ta bo ni nada ta hasi bèk ku su rason e ta na kas te ta sufri mi ta lanta grita nochi sa serio nagmerrie. Ma kila manera traumatisá pa. Si ma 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 na Pero na ki kaba kiko ku mi. Porque mas mi mi bai ku nomber Ta di kuenti nada. bai Kòrsou bai nan ta bai Kòrsou bai bisa inventá kos no ku ora ku nan konfrontá mi na Kòrsou bo ta kuminsá yora bo bisa un kos kosnan ku bo bisa bon kon hende por inventá tipo di kos asina pasobra mester a kibra Glen kite fe kaminda mester kite ta un grupo di hende chikitu. Pero no ku mi tin renkor. Mi ta kuminda tur, mi ta brasa nan, mi ta so mi tende malu. Remi Shomboy. Bon, ken ora bo a kuminsá kina aktivamente ku bo a menshoná nòmber di Rudy Jacobs, un dirigente, pero e mes tambe tabata atleta, mi ta kòrda den pasado. Rudy ta kòrda duru. Sí, ta tin mas. Rudy ta bòksdó tambe. Sí, ta bòksdó. Futbolista ta Sí, Rudy ta un un el haci hopi ramo di deporte. Pero mi ta ta goza Rudy pasobra Rudy ta serio. Y Rudy no ta haci redu. Rudy no ta bay gaña riba bo. E Rudy ta tin su karakter, ami nos tur tin nos fayonan den bida. Pero loke mi ta admira di Rudy ke ta su si ta su si, su no ta su no, e ta sincero. Anto p'esey semper mi tabata ta. aserk'é, puntr'é konseh'é. Mi ta bai den su trabou molesti'é tur ora na financiën, mi ta puntr'é pa konseho, pasobra e ta sinsero. Anto, ya. Pero kon kon boso a kuminsá? Den era nobo ei, ora ku. Ora mi a yega Boneiru, Mi di, Promé kos, mi a yama Wendel Prins, mi di, Wendel, mester lanta e kos di nos tin muchu talento. Mi a bai serka Chio Semaler ku ta traha masha duru mes ku su muchanan di nos liña. Mi di, Chio, mi ta mi ke yuda, pero ban organisá, lanta un federashon. Anto mi a invitá Rudy Jacobs, mi ta tin gana pa Rudy bira e lider, e voorzitter. El a ninga si. Apesar ku ora nos a vota, anto mi di mi ta kuenti pone par di mucha so vota, pone hende grandi, tur hende, tur hende vota. Nos a yega Mazzarello, te den Mazzarello, keme lugar, Hopner, Maria Hopner, nos a yega na e lugar yen hende. Anto. Tur e mayornan, e muchanan di dieskuater aña pa riba vota. Anto m'a kohe un voto mas ku Rudy, anto ku tur e sobranan. Anto e ora ei mi a mi a pidi sala pa vota pa Rudy bira voorzitter. Rudy di ku mi no, e ta apresiá, pero e ke mi tin, el a bisa por ta abo tin un tiki mas konosementu administrativamente, abo kuminsá, mi ta take over. Asina nos a kuminsá. Shon Boy. Ta tin un un di su auto no D 36 di voorlichtingsdienst mi ta yena e auto ei fout fout ta autodienst mi ta yena e auto Pero ku kousa bo ta hasié? Mi ta yena e auto ku e muchanan mi ta bai Rincon yena e auto ei bin ku nan. Bai kabe trenan, mi ta bai mi ta bai te ora ku stadion mi por haña stadion mi ta bai na keme lugar di kabai di Ramosito Boy. Warama. Warama, Warama no? Si si. Mi ta bai Warama riba ta tin un sirkulo ba midié di tres shen mi ta bai tren muchanan riba nan sali djei bai baha nan. Tuse tur santu dia, djaluna te djasabra. Ki manera pista di kabai bo kuminsá ta train? Ariba e pista di kabai. Es bai stadion tambe. Bai anto m'a bisa Chio lanta bo tim. M'a konsehá Aníbal Clarenda lanta bo tim. M'a konsehá varios i nan lanta nan tim pa gana. Ta tin despues ultimo a bin e tim di señor Winklaar esei ta mi a lubida e nomber awor aki bon mi ta kere rato mi ta kòrda e nomber a lanta esei tambe anto pa nan kompetí kontra e otro. Bo no ta mester hasi nada shon boy. Mi ta Rico Winklaar no? Si, e tin un team, e tin su yu ta kore, Anibal tambe ta tin un bon team, Dalila Mercera, Dalila Mercera Dortalina tambe ta tin un bon team. Despues mi a tende ku mi mester tin un algu ku Dalila, paso mi ta sostené Dalila tur yen kos. Mi a pasa den hopi kos. Kua ta disiplinanan di atletismo ku boso ta tin na Boneiru e tempu ei? Dia mi a kuminsá, Rudy Jacobs ta tin su team. The Universal Power, por tanto revés, segun mi, su team, pero Rudy su muchanan ta muchanan cristian, anto ta tin esun di Athene, di si ta di señor Winklaar, ta tin di Dalila ta. Bon, mi ta lubida. Un bon team. Anto di Aníbal ta ta Quick Quick Pro. Quick Pro. Quick Pro. Oh, abo mes no ta tin team? No, mi ta pasobra mi mi ta ke evitá pa nan bisa mi ta push mi team. Anto mi ta train nan tur. Figurá bo, ta kuminsá banda di Ekuator, no? M'a pidi gobièrnu, m'a papia ku Abraham nan, si mi por bai un ora mas trempan. Mi ta kuminsá Ekuator, mi ta kaba shete ora nan, kuart pa seis shete. Tur dia, chumboy, tur dia. Tèknische nummer ta di último. E tèknische nummer ta e inventonan tékniko, kogel ku desk, te último, pero e loopnummersnan inventario, e chikitonan ta pa Ekuator. E chikitonan. Kuantu aña muchanan ta kuminsá kaba? Mi ta tin mucha di sinku aña. Sí, mi ta tin mucha di sinku aña. Mi tin mi seis aña, pero spelende wijze, no. Mi tabata usa nan den un forma di juegos, wega. Siña nan e tèkniknan, anto esunnan ku tin talento, ku ya kaba ta tin bo sa bon pas, mi tabata ta duna nan looptechniek. Anto Boneiru tabata tin bon atleta, masha bon atleta. Tin ora bo ta bira un tiki emoshoná, pasobra nan mester a kibra kos. A mester a kibra kos. Nos ta tin, sorry, nos tabata tin despensa. Nos ta tin hopi mucha bon. Normalmente nan ta asina ki bo. Si. Di mag Si, si, si. Amigo nos ta gana. Sigur, sigur. Laga emoshon kai un ratu nos sigui Si, papia. si. Nos ta tin, Boneiru tabata tin masha bon atleta mes. Mi ta kòrda Gerson Mercera. David Lewinklar, ta tin e yu di Aníbal mes, ta tin varios mucha ku hopi talento, ta tin esun ku ta na Hulanda e yu di e meneer elektrisian, mi ta olbida tur den pober muchanan nan nomber, ta tin Shalon Sumter ku a kuminsá ku shete aña, hopi bon atleta Bonaire ta tin, bo sa no. Nos a bai kompetí kontra Aruba Kòrsou na Aruba. Mi ta lubida e kos nunka mas. E minister di deporte a lanta para. Hombre, kos e tabata emoshonante. Dia ku nos a kue e kampion den verspringen i e jeugd kampionskapen, nos a kue oro. Bati Aruba, bati Kòrsou. Mira aki, anto m'a primintí nan. Pasobra m'a bin fe Kòrsou, m'a primintí mi amiga Ivette, mi di ku Ivette mi ta gana bosan. Tal dia e evento lo ta, mi ta bai ku e muchanan Aruba, nos ta bati bosan. Anto e Aruba ta sostené Boneiru. Straño, mi sa, pero tin un kos, tin un amor entre Aruba ku Boneiru. Aruba, ora Boneiru ta konta Kòrsou, tunga konta Kòrsou, Aruba ta pa Boneiru. Anto mi ta sinta ei, mi ta wak komo si bon straño, e nan ki stima Boneiru. Anto mi ta sinta banda di minister, oh, e bula nan ta ora ku Kèrsona bula ku e bula 5.60, leu! Shon boy oh mi a yora di bo sa e di ke prestashon di Boneiru mi a bini Boneiru bai mi di mi ta bisa mi ta di Hugo semper mi ta konta mi ta bisa Hugo si e hendenan ke dami chèns di traha Mi ta produsí hopi bon atleta riba Boneiru. Mi ta kont'el, pasobra mi a bisa e kos aki ta bai abri kaminda pa Boneiru bira tòp. Pero despues intriga a kuminsá, shon bòi. Na ke parti rato nos ta bai ku un break. Sí. Nos ta komensá no awe den e programa Herencia ku Glenn Marcy Albertina pa di tres bia mi ta komensá kuné. E bia aki e topiko ta deporte. Nos programa ta Herencia, un topico interesante, deporte. Pero bo sa Glenn cu ami ta un cu no gusta deporte, bo sa? Straño no? Dicon? Ami no sa, mi lanta di un, ami ta ami cultura. Bo sa na, di mi mi ta contento cu tin deporte, pero personalmente ora tur hende ta loco cu mundial, cu weganan di liga grandi, campeonato di futbol akinan, bo no ta yami, straño. Toch bo ta un homber di cultura. Si, toch di cultura. Straño, Mi ta, mi ta, mi tin un ekipo favorito si di futbol cu ta Estrella, pasobra mi tata. Tabata estrella. Den ambiente no salía. Ta mucho kunuku bieu e ta ta. Mi ta mi ta prácticamente di e bario ei si bo mira mi mi infancia to tok semper mi tabatin un afinidad e unico afinidad ku mi ta tin tambe. ku deporte ta ekipo di futbòl. Úniko deporte ku mi a hasi tambe, Glenn, imagina bo, ke mi kanamentu ku kos mi no konsider'é komo un deporte. E úniko deporte ku mi a hasi komo mucha ta de estrellas. Bo ta papia. Un biaha bo entrevistá mi den un programa, no? Bon, si, e leuk, interesante. Pa konosé e otro, e otro mi. E otro boy. Pero loke Shon Boy ta bisa worde, no, hopi hende no sa, no. Mi ta tin un di mi deseonan grandi, mi bisa prome ku mi mi bai for riba e mapa aki, un deseo mi tin di produsí velosistanan den e mundu di deporte futbòl. Komo deporte rei, mi ta kier a produsí pasobra den den futbòl tin masha hopi velosista, koredónan duru. Tin di nan ku no sa. Ora bo tin un bon velosidat, no, bon speed den futbòl, pa sesenta por shento ya kaba bo ta riba bon kaminda. Pasobra hopi biaha bo ta mira un hende, ora bo ta analisá un wega despues sinta bo analis'é midi e tijd, bueno kos kon e ke mi a mira e ke yama e coach di Holanda ku a fayesé ku tabata bon relashon ku mi, mira kon mi ta lubidá. Un bey ku mi ta menshoná su nòmber, el a fayesé di ku kanser. Johan Cruijff? Johan Cruijff. Johan Cruijff tabata midi velocity, velosidat ku ta wòrdu afgelegd entre dos punto. Anto pa e determiná kon velos e koredó, e delantero ta. Masha importante mes. Un wega di futbòl ta kaba un pa nada, bo ta wak e dos, tres gol ku e otro tim a keda sin hinka, bo ta bai analisá ta pa ki motibu. Ora bo wak bon, pa motibu di felisidat òf pa motibu di kondishon. Pasobra e no tin e felisidat sufisiente pa por a yega na punto B, kaminda e bala ta p'e skòp'e, dor di esei e por a skòp'e. Si e ta tin e felisidat, el a yega bo detras di e bala ei pa e por a skòp'e. Asina nos por sigui. Mesun kos ku den beisbòl. Un un hende ta yega segunda base out pasobra dikon? No ke no ta kore duru, pero e no sa kon desplasá e masa, su peso, di punto A pa punto B, di primera base pa segunda base. E no por. E ta sali lat, e ta reakshoná lat. Korementu ta mará na bo reakshon, e ta mará tambe na e spròngnan ku bo ta hasi, anto e ta mará tambe na e distansha ku bo tin ku lèg af den sierto. Seconde, tempo, tempu. Hopi hende no ta comprende esey. Bo felicidad. P'esey e deporte mama ta un must. Si bo ke bira un bon futbolista, un bon beisbolista, haci deporte. Andruw Jones. Confesor, Tur e grupo einan ku a bai di scout Merka na añanan setenta, añanan ochenta, a bini serka nos na Brievengat. Tres luna nan ta haña speed training, 30 ku 60, 30, 40 ku 60 meter. Nan ta haña interval di velosidat. Interval tambe di di distancia kòrtiku pa nan kondishon anaeróbiko, so ta un diferensia grandi entre aeróbiko i anaeróbiko. Anaeróbiko bo ta kore ku deuda di oksígeno, bo ta kore ku zuurstofschuld. Anto aeróbiko, aeróbiko mi por mi por kuminsá dribble akinan pa bo wòrdu aki ku tur e biedat. Mei ora largu, sali keda papia bonbon. Mi ta mi ta dribble na e felisidat ku mi por hala rosea. Ken mi ta kinan por ehèmpel, mi si mi por lanta, mi ta bese ta move, wak wak un kos ku mi ta hasi. Zolang mi por controla mi rosea, mi ta keda cura esaki aki papa, keda cora esaki aki mañana, mi ta, bo ta mira mi, bo ta loca mi bira, ta cora ketu bay. E africanonan ta sali for un stad, cruza Sahara bay hiba carta te te na burgemeester. Paso e kurpa ta bin adaptá ku e velosidat ei durante sierto periodo. Anto ku bo por hala rosea. Ta na momento ku bo por hala rosea ora bo ta koriendo e ta bira anaeróbiko. Bo ta kore den deuda di oksígeno. Anto importante ta, masha importante mes pa e den e deporte mama, e muchanan ku ta hasi beisbòl, futbòl, vòlibòl, Train e forma di energia ei. Como bo mester siña e cosnan aki, Glenn? Abli? Como bo mester siña e cosnan aki te pa bo por train? Te conta bo un cos pret. Dia mi bai studieopdracht na Hulanda. Mi a bai e opleiding di Sociale Voorzieningen en Opsporen Zekerheidsfraude. Mi a coge den nuebe luna. Scucha bon, bo por bai investiga. Ora mi ta na Hulanda, mi a wak e studiebelasting, mi di hey, mi ta bay pompa hende aki. Mi a yama Lipo Elhage. Mi di Lipo, mi ke profundisa den e estudio di motorsport, deporte mama. Tin un opleiding di erkende atletiek trainer, anto e tin un hoofdvak ku mi ta interesá den dje, ku ta e energieleverantieprocessen, e di tres tipo di energia. Interesante shon boy. Bo sa ki, bo sa kiko Lipo laga di ku mi? Bai e. Mi ta zorg pa gobierno pag'é. Mi di, no, mi ta ku studieopdracht, nan ta pagando tur kos kaba. E di, bai e. Mi ta pone riba begrotingspost di Cedreco. Shon boy, un siman despues, Lipo ta yama mi na un lado bisa mi, tur kos ta geregel, ma schrijf in na Knauw. M'a kohe e promé erkende diploma di atletiek trainer. Pero promé ki esei, no antes den atletismo bo ta bo ta haña un buki asina aki, un map ku shen pregunta, shen! Bo mester kontestá tur e shen preguntanan pero bo ta bo na kas ke men bo por buska material tur kos pa bo tur shen manda pa Merka. Anto e tempu ei Primo Nibiolo tabata presidente di e atletismo mundial. Anto nan ta bai e ora e manda bo diploma di number uno, level one. Asina e ta ta. Nos a kohe den un grupo, nos tabata ta tur e Erling Martina, Nanzi Elswart, Julien Todey, Boneriano di Kunuku Bieu, Cu a yega bay hopi hende sa Olympische Spelen. Julian, nos tur su rumomber, nos ta sinta fiel anochi contesta, discuti, contesta pregunta. Asina mi a bin conoce e e parti cientifico den deporte, atletismo ya e ta deporte, e cosa ciencia. Kalke dia òf di e kos aki mi ta bin mustra bo shonbòi kiko ta pasa ku un hende riba luna se un astronaut se dal su pia anto bula bo ta wak kon leu e ta bai kai anto bo ta siña dor di esei bo ta bin siña konosé e verplaatsing di bo soortelijk gewicht. Ke nan bo sa di kon di es asuntu di zwaartekracht. Bo precies e ta ma bo bo ta mira un hende ta ta kore no chak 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 pum bai bai haltu den verspringer hopi hende ta bisa oh mira e ta bula bon ta punda e ta bula bon no e ta verplaats su lichaams evenwicht bon anto e momentum. Ora ke e dos pianan ultimo no bo tende asi kaka! Bo pa hasi nada mas shon boy. Laga nuende ka yama e mihó ta tik trainer por bisa bo ke una bes ku ba ba zet af kaba everything is decided tur kos ta disidí. Ta esei ta e momentum esei ta e parti krusial. Anto ora ku bo lanta fich'ei kon bo ta verplaats bo evenwicht. Pa bo bay kai kaminda bo mester kai. E e kos ei bo tin ku studi'é. E trainer tin ku analis'é, studi'é, traha riba dje, siña e atleta pa e komprendé kiko su kurpa ta hasi na momento ku e. Zet af pa bula. Eto un ta un futbòl, futbòl tambe ta kos super interesante, tambe tin su kosnan, pero atletismo ta ken ku ta por bira coach, no ta ken ku ta por bira trainer, pasobra tin diferensia entre trainer i coach. Trainer bo ta siña e atleta su abilidatnan, coach bo ta guia, tiende ku por traha komo coach. Pero nan ta e mihó trainernan di mundu. Tin hende ku por traha komo trainer, pero bo manda nan ku un team afó, nan ta bon coach. Ora boso kuminsá ki nan boso no boso haña material? Ami a bini ku hopi material for Kòrsou. Anto un dia diputado segun mi ta Ginia Elhage. Sí, segun mi ta djine Elhage, m'a pidi, m'a traha un karta komo koordinator sport, pidi e permit pa mi bai buska material i ku gobièrnu por paga na Hulanda. Anto nos a bin ku masha hopi material mes pa Boneiru. Sí, asina nos a logra hopi material pa Boneiru. Anto, sí, nan a bini, anto nan a bai pa Cedrebo, yan pa Indebon. Oké. E deporte ta, bo tabata praktiká na playa so òf na Rincon tambe ta tin tim? Ami tabata, ami, esei ta ami, mi tabata ta bai riba djasabra ku djarason, mi tabata ta yuda e muchanan Vicky, e muchanan di Rincon, e rumannan Marjolein, Offerman, ta tin poko mucha ta kore den Rincon no, nos ta ta pa nan haña mas atenshon mi ta bai train mucha Rincon. Riba vèlt di Real Rincon. Anto tin be mi ta bin playa ku nan pa nan train huntu ku e muchanan di playa, e muchanan di Anibal Clarenda, di señor Winklaar, di Dalila Mercera, tur e muchanan huntu. Na den stadion. Kon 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 leu na te na ki nivel Boneiru a yega den atletismo den bo temporada Glenn? Den mi temporada nos a yega na e nivel di un yòmber di mi mes a logra sali subkampion di dos medaya plata na Juegos Universitarios. Un wega shushi, si no el mester ta kampion pero. Mi mes un bai, so mi mi ta gusta bula masha, bo sa e secreto e tok mi tin No ta gusta bula? No. Bo yu homber si yuda mi hopi, bo yu homber pilot e ta flor mi da mi ta awor ken por hasi mas e ta yama mi na mi sinta hunto kune mi ta bisa e hui pa e nobianan pasobra sa avion. Ta dikon? Mi ta mira muri bo den? M'a pega, fedé m'a pega den lift seis ora. Na apna gebou mi ta por adentro den nada ku ta alto mas e avion masha ora mi ta bai Hulanda ta masha banda lei mi ta haña si no mi ta gaña mi ta ami ku avion ta enemigo. Barco no. Un barco, un chogogo, chogogo a saka mi corazon. Sí, mi sa, no, ora ku berde, tin ki perde bodem. Porque bo corazon no sali un lado ku e pone bek. Pero ke men no sa yega hopi leu tòg, riba nivel internashonal. I kopo laga, adeu di Shalom Sumter mes. Shalom Sumter tambe logra na Kòrsou bati tur hende na Kòrsou ya. Nos tin tambe ta tin e mucha mi ta olbida su nòmber Kwan Kwan ku medaya plata na Aruba den kampeonato antiano nos ta topa nos ta logra basta premiashon si mi ta tin deseo. Hopi deseo mi ta keda yega mas leu pero mi por a bringa intriga. Cuanto tempo bo a keda activo como entrenador di Hopi aña, atletismo? Na Boneiru fe 95 te e ultimo dia cu mi a keda dentro dia dia di siman un shock. Sí, mas ku diesinku aña no. Sí, mas ku diesinku aña. E dia si mas spanta, e dia nan a bin pa Kòrsou, yama mi den stadion, e federashon nobo, nan di ku mi, nos ta komprendé ku bo ke sali, nos ta konsehá bo ora ei, nos ta nada kontra bo ke keda traina muchanan. Pero den bestuur si bo traha lugar pa otro hende. Pero ya e tempo e mas cos a caba. Tore na, bon, ami a deseando cu ora mi ta sali ta bay for den stadion e meneer Nazario Isenia el a bin mi tras e di mi tin gana di papia cu bo. Mi tambe ta sinti hende mi ta e manera cu hendenan aki haci cu bo awor e ta un cos cruel. E ta un humiyacion completo pa un hende cu a lucha asina tanto pa deporte. Anto Austria ta cay, mi a sali cana bay mi casa den Austria. Mi di no, mi no ta combersa mas, danki mi ta aprecia pero esey ta nifica cu mi a caba cu atletismo. Mi a yega cas. Ma kue tur kos e ka riba den plafòn di ku mi kasá te akinan mi yega ku atletismo i ku Dios mi ta mi ta bai tin ora si den stadion mi ta para den hoki bo nan ta mira mi. Si so ya bo bo ta bira sinberguensa bo ta stima e kos. Deporte di atletismo ta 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 floresé ainda na Boneiru? No ta tende masha di nan. No, pero nan e mucha muher ta traha masha duru mes. Mi a komprendé ku e ta traha hopi duru. Mi a papia kuné tambe di Arlene Vis. E ta traha duru, e ta bringa duru, e tin un meneer tambe ta yud'é, un meneer. Ex koredó di di hòrta su ku bia ta middel afstand, middellange afstand. Ma top'é toevallig den si bai na finansia, den manera ku ta traha den gobièrnu, nan dos ta trahando duru ku e muchanan. Mi ta resa pidi Dios ku nan lo logra, pasobra wak bo a sali. Pero bo kurason ta. Ta bati ainda pa atletismo. Ami ta kere ku tambe mes ta bisa no si mi haña un chèns i mi mira ku tin ègt e hendenan ke pa mi yuda mi por bisa no. Bo tabata envolví tambe den pa de komo dirigente den otro deporte na Boneiru? M'a haña hopi petishon diferente ramo di deporte pero no dor ku m'a pasa asina tantu kos di atletismo mi di no. Tipo ki bo ta pensa en general Glenn di deporte na Boneiru? Deporte na Boneiru pa e logra mi ke ta e ta zona un tiki kruel bo a pudi mi ta bisa e kos nos tin ku kambia mester bini manera hulandes ta bisa un mentaliteitsombuiging un kambio Di mentalidad completo. Tin un envidia contagioso, un besmettelijke nijdigheid, un ambicion pa drenta avion bia. Ta un desaster e cos ei ta na Boneiru. Un, kere mi e cos ei ta un desaster total pa e isla aki. E mentalidad ei mester kita. Hendenan mester comprende, hendenan mester mas tin pasion, nan mester gusta e cos di berdad. Si bo ta gusta e kos di bèrdat, anto e e mentalidad ta kambia. Tende bo ta haña ku dirigentenan ku ta probechá di oportunidat pa bia? Hopi. Esei so. Ami ningun den su, esei si, mi ningun den na rabia. Mi a bisa hopi di nan, flat. Den ku den kua ramo di deporte e kos ta manifestá mas tantu segun bo? Turan. Si. Ora su na bruto kla. No, pasobra nan ta kansa hende, showboy. E mentalidat ei ku i i i bo sa ken ta daña deporte? Nos mandatarionan. Pasobra nos mandatarionan mester voto, nan ke keda bon ku tur lider. No keda bon, ami no, dia nan a bin gaña Ramosito boy showboy ku nan a bin gaña un kos ku ku mi ta kontra di di un team of un. Ramosito a bini ku Nicolas, diputado, hinka mi den mi ofisina riba djasabra, den stadion. Mi a yora manera mucha chikitu. Ora nan a kaba ku mi, Rudy Jacobs ta testigu. Mi di ku nan, bon, de facto, anto ora e Rutshel Martina di Kòrsou a puntra mi, kiko nan bai hasi? E reunion kuminsá te kaba, nan por bisa esaki ke pasa. Kaba mi a pasa asina tantu ku hopi humiyashon. P'esei mi ora ora ku e meneer Nazaro a binse ku a bisa mi, mi ke papia ku bo pasobra no entregá ainda. So mi sa i nos a haña sa di Wendell, nos a haña sa di Kek, bo a traha hopi duru pa e deporte. Mi nos no ke, mi di ku nan ruman Auxo ta kai, mi di ruman mi ta apresiá pero te aki nan a yega. No molestiá bo kurpa. Ma kana den awe bai mi kas, no, pero. Ta un desishon tambe emoshonal, pasobra bo mester laga nan kibra bo. Pero kiko lo mester bay sosode? Bo ta bisa ya e situashon ta asina aki. Ya, en por keda asina aki semper. Ta kuminsá entrante yanüari ki gobièrnu di Boneiru ta No wòri pasobra ta e gai na Nishi Promentòn a bisa. So ami ta konta. 70 mil gai mi tin ka bai mi ta bai. Kuminsá bini ku un kurso manera na Hulanda ku Alemania, Spaña, Merka. Nan ta bon voorbeeld. Bini ku un kurso kuminsá tres nivel, básiko, algemeen, no pa un ramo di deporte, algemeen, pa hende nan siña konosé. Duna nan tambe tres luna di pedagogia. i didaktia. Nan tin ku siña kon breng nan konosementu over. Ora nan kaba ki A, bin ku un kurso B, bai un profundisá un tiki mas. I di tres, i na di tres bo ta disidí kua ramo bo ta skohe. Ku e konosementu amplio ku bo hañi, tantu atministrativo i tékniko, atministrativo i tékniko. Esei gobièrnu di Boneiru, deporte, diputado di deporte mester sa, nada otro. Ta su deber si e stima deporte. Si e ta kere den Dios, e ta hasié yanüari. Boneiru mester di dje. Anto, pa evitá vriendjespolitiek, no pone Glenn. Glenn no. No pone niun hende di Boneiru. Bo por pone un cursus leider di Boneiru, pero bo ta buska un par di hende, sea di Hulanda, Alemania, Merka, Puerto Rico, noem maar op, of Latinoamericano o Cubano, pa e parti técnico, parti administrativo Hulandesnan ta bon, bo ta pone un Hulandes of bo ta pone noem maar op, un hende ku no ta di Boneiru. Nan ta guia e curso ei. Anto wak pa e kurso ei haña erkenning, rekonosemiento, di gobièrnu di Boneiru su departamento di enseñansa. Mester tin dos tres maestro di skol di Boneiru, aki na Boneiru tin yen meneer di skol ku hopi inteligensia, dos tres di nan ku ta sigui e proseso pedagógiko, hasi investigashon, Analis'é, duna rekomendashon na gobièrnu pa nan rekonosé e diploma. Anto nu hende ku no ke bai den banki no pone nan dilanti nu mucha tren nu mucha. Pasobra e kosnan ku mi ta mira den stadion, kobament di mama, mandament di palabra malu, pleita ku mucha, insultá, ofendé, nos no ta akseptá e kon aki mas na Boneiru. Nos no ta akseptá nan na Boneiru. Hende ku konosementu pedagógiko solamente ta subi vèlt train muchanan di Boneiru. Bo ta kere ku nos tin hopi potensial riba tur ramo di deporte? Tur ramo di deporte. Dios a bendishoná e isla aki. Shon boy, Pan ku wendia no pa stadion. Mi te mustra bo, nos tin mucha aki riba no ku tur sorto di talento. E problema ta ku no tin coach, no, mi ta papia di trainer, coach. Coach no, bintikuater ora bo ta coach. Mi mira un mucha ku un bòter serbes di diestres, dieskuater aña na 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 restaurant den playa aki. Nan sa, Hesus a te gai ta bin, a te gai ta bin. Mi ta dònder òp nan. Un coach un ta permití atleta ta bebe. Ta ki ta ta ki paga mundu rena esei? Ya, nos ora yega. Hopi Sí? dia. Ah, Hopi muy dia. jammer. Nos manda no. Sí. Pero pa tin hopi informashon di ku tin balor históriko tambe no di di di. Di atletismo na Boneiru. Sí. I ya, mi ta kere esaki ta e ultimo programa, nos lo entrevistá bo, mi a permití bo, nos ta bin radio un biaha ku kamera, Bon. pa nos, manera ta bisa na hulandes, maak mee un programa di radio ku bo. So mi gusta bo sistema di presentá, bo sa, hopi, hopi, hopi chistoso, hopi jovial, komo ta komuniká ku bo oyentenan. Mi ta, mi ta primintí bo esei, kuami kuando ke nos a bin. Anto danki pa tabata den e programa. Ta un placer, ta un placer. Danki, danki na e vrouw bunita tambe di bay. Porque sa bo ta bay bo ta hopi leu si claro. Abo ta bisa den 72 aña Nan ta bisa ku un vos ta feliz su. Esaki tabata tur den nos programa Herencia Awe ku Glenn Albertina. Te otro ocasion.